Saage tuttavaks Elemendi linna elanikega. Kõnnib ringi peapilvades. Minu šoppe! Ma võib olla pisut viljakas. Siin ei toimu mitte midagi. Ma ainult pigan siin. Vesi satub alati igale poole. Appi. Ja tuli teie tellimus meiega kisub tuliseks. See pood on meie pereunistus. Ühel päeval kuulub see sulle. Aga me kõik järgime üht lihtsat reeglit. Elemendid ei sobi kokku. Mida? Toru pilistas mu täitsa vormist välja. Vau. Palju parem. Oi. Disney ja Pixar esitlevad. Sa pole tulelinnast kunagi lahkunud. Vabandust, elemendid ei sobi kokku. Hei! Ja mu isa keedaks su elusast peast. Miks kõik muud kui õpetavad, mida sa teha võid? Tule! Miks neid üldse kasutatakse? Kes teab? Vaata seda! Sel suvel. Ma näen, et sa oled muutunud. Veekutt! Sa elad siin? See on mu ema kodu. Jaa, meil on kaks last, kes kusagil siin ringi ujuvad. Marko! Paolo! Mida? Ma püüan olla isale väärikas mantlipärija, aga ma pole endalt kordagi küsinud, mida mina teha soovin. Ole valmis astuma! Mugavustsoonist välja! Proovi seda! Isa, need on liiga kuumad. Mulle meeldib tuline toit! Näed siis? Talle meeldib! Disney Pixari Elementaarne. Varsti kinodes.